Cześć! Przyjechałem dzisiaj nad Dolną Wisłę, żeby opowiedzieć Wam o zaporze we Włocławku i kontrowersyjnym projekcie budowy nowej zapory w Siarzewie, poniżej Włocławka. Jestem właśnie na 706 km Wisły, nieopodal Siarzewa. Stopień wodny Włocławek został wybudowany w latach 1962-70 jako pierwszy element kaskady Dolnej Wisły. Plany budowy tej kaskady, składającej się z 8 stopni wodnych, sięgają dwudziestolecia międzywojennego, a cel, który przyświecał projektantom, to produkcja energii elektrycznej w hydroelektrowniach i zamiana rzeki w ciąg zbiorników przystosowanych do wymagań żeglugi. W tamtych czasach, przy słabo rozwiniętej sieci drogowej i kolejowej, pomysł ten mógł wydawać się bardzo kuszący. Zapora we Włocławku ma wysokość 24 metrów i elektrownię wodną o mocy zainstalowanej 160 MW, co przekłada się na roczną produkcję 0,7 TWh, czyli niecałe 0,5% całej produkcji energii w Polsce. Zbiornik włocławski jest typowym zbiornikiem przepływowym. Pojemność całkowita zbiornika to 408 milionów m3. Choć liczba ta może robić wrażenie, zbiornik włocławski ma znikomy wpływ na ochronę przeciwpowodziową i przeciwdziałanie suszom. Zbiornik nie ma stałej rezerwy powodziowej, ale jest w stanie uzyskać ją, zrzucając wodę przed spodziewanym nadejściem wezbrania. W maju 2010 roku na zbiorniku włocławskim uzyskano w ten sposób rezerwę powodziową 83 miliony m3. Te duże liczby mogą być abstrakcyjne, przełożę je więc na bardziej zrozumiały sposób. Maksymalny przepływ Wisły we Włocławku w maju 2010 roku wyniósł około 6000 m3 na sekundę, a przepływ powyżej 5000 utrzymywał się przez 5 dni, od 22 do 26 maja. 5000 m3 na sekundę razy 60 sekund razy 60 minut daje 18 milionów m3 na godzinę. Zakładając, że retencjonowano z tego w zbiorniku 1/3, czyli 6 milionów m3 na godzinę, rezerwa powodziowa wypełniła się w ciągu 14 godzin, z 5 dni przy tak dużym wezbraniu. Zapora we Włocławku nie miała więc wpływu na redukcję fali wezbraniowej w 2010 roku. Być może było to 2 cm odnotowane w Toruniu. W sposób znacznie bardziej istotny zapora we Włocławku przyczynia się do powstawania powodzi zatorowych. Woda na zbiorniku, gdzie prędkość przepływu jest dużo niższa niż w rzece, zamarza szybciej, tak jak na jeziorze. Dodatkowo, szybkie uzyskanie stałej pokrywy lodowej jest korzystne z punktu widzenia hydroenergetyki i bywa przyspieszane przez odpowiednią manipulację przepływami na zaporze. Najbardziej dramatycznym przykładem powodzi zatorowej w Polsce w XX wieku była to w 1982 roku w Płocku, spowodowana właśnie przez zbiornik włocławski. Przy zimach takich jak aktualna, w 2021 roku, zbiornik włocławski był jedynym miejscem na Wiśle, gdzie wytworzyła się i utrzymywała pokrywa lodowa, a co za tym idzie, zatory lodowo-śryżowe. Znów zagrożony był Płock. Sytuację tę świetnie pokazują zdjęcia satelitarne z europejskich satelitów Sentinel. Wpływ zapory we Włocławku na suszę jest równie donośny jak na powódź. Nie istnieje bowiem żaden system redystrybucji wody ze zbiornika, a poziom wód gruntowych podniesiony na przestrzeni 2 km w bok od zbiornika jest aktywnie obniżany przez system rowów melioracyjnych i kanał Zuzanka, który widzicie właśnie w kadrze. Wreszcie, wpływ zapory we Włocławku na środowisko przyrodnicze. Tu nie ma wątpliwości. Jest jednoznacznie katastrofalny. Kilkudziesięciokilometrowy zbiornik zalał najcenniejsze siedliska wiślane, piaszczyste łachy, miejsce gniazdowania rybit białoczelnych, sieweczek obrożnych, ostrygojadów, mew siwych, wtedy także kulonów. W zamian tego nad zbiornikiem powstała m.in. kolonia kormoranów. Podobny los spotkał zbiorowiska roślinne, lasy łęgowe, murawy kserotermiczne i inne związane z doliną rzeki, zalane. Ale to wszystko wpływ lokalny. Najgorsze spotkało ryby wędrowne. Zapora we Włocławku odcięła od możliwości migracji około 68 000 km rzek, czyli 90% rzek w zlewni Wisły. Wyginął łosoś atlantycki, troć wędrowna, certa, węgorz i minogi, rzeczny i morski. Razem z rybami zanikło także w dużym stopniu rybołówstwo wiślane. Jeszcze po wojnie ryby wędrowne łowiono pospolicie w dorzeczu Sanu i Górnej Wisły. Sytuacji ryb nie poprawiła przepławka, która istnieje na zaporze od samego początku, od kiedy zapora została zbudowana. W początkowym okresie funkcjonowania
Spośród ryb, które dotarły już do przepławki, jedynie 3% było w stanie pokonać ją i zaporę, a większość nawet do przepławki nie docierała. Spójrzcie, jak mała jest to struktura w skali zapory i rzeki. Zbyt słaby prąd wabiący albo za niski stan wody to problemy przepławki także dzisiaj. Przez około 40 lat z powodu erozji wgłębnej poniżej zapory wlot do przepławki znajdował się ponad poziomem wody dolnej. Ryby nie miały szans. 6 lat temu ta absurdalna konstrukcja została przebudowana podczas generalnego remontu zapory i według wód polskich działa świetnie. Raporty z jej funkcjonowania mówią jednak co innego. Przepławkę pokonuje średnio 18 łososi rocznie. Nieco lepiej jest z trocią. Średnio rocznie przepływa 479 osobników troci. Przed budową zapory rocznie łowiono kilkanaście ton troci powyżej zapory. To sytuacja katastrofalna, zwłaszcza w świetle danych z Europy i świata. Organizmy słodkowodne to najszybciej wymierająca grupa kręgowców. W ciągu ostatnich 50 lat w Europie populacje ryb wędrownych zmniejszyły się średnio o 93%. Łosoś zagrożony w Europie. Jesiotr ostronosy krytycznie zagrożony, w zlewisku Bałtyku wymarły. Węgorz krytycznie zagrożony w skali świata. Rzeki i ich ekosystemy są jednak dość odporne i bardzo dynamiczne. Populacje ryb mogą się odbudować, jeśli im to umożliwimy. Jeśli rozbierzemy zaporę we Włocławku, zamiast budować zaporę w Siarzewie, która tą we Włocławku ma zabezpieczać. Problem z zaporami na Dolnej Wiśle wynika głównie z ich lokalizacji w stosunku do całego systemu rzecznego Wisły. Przegradzają one jedyną rybią autostradę, którą w górę i w dół rzeki muszą pokonać wszystkie migrujące ryby. Nie ma innej drogi. Ich podróż w górę mają umożliwiać przepławki. Ich podróż w dół też nie jest jednak łatwa. Płyną przez turbiny elektrowni, licznie w niej ginąc lub raniąc się. Przygotowałem bardziej szczegółowe mapy dotyczące dostępnych dla rybów środowiskowych rzek w dorzeczu Wisły. Wziąłem pod uwagę wszystkie bariery migracyjne z baz danych dostępnych dla całej Polski. Kosztowało mnie to trochę pracy, ale moment jest ważny. Stoimy przed wyborem. Budowa zapory w Siarzewie i brak ryb wędrownych na zawsze lub przynajmniej kilkadziesiąt lat, albo rozbiórka zapory we Włocławku, oznaczająca powrót życia w dorzecze Wisły. Ta mapa przedstawia całe dorzecze Wisły. 76 tysięcy kilometrów rzek. Być może obraz taki był prawdziwy za Piasta Kołodzieja. Tak wygląda stan aktualny. 1228 km rzek, wolnych od barier, wolnych dla migracji ryb. Dostępność tarlisk dla łososia i troci praktycznie zerowa. Tak będzie wyglądać ten obraz z zaporą w Siarzewie. Co prawda ma ona mieć koryto obejścia i dwie techniczne przepławki, ale bardzo mało prawdopodobne, by miały one skuteczność bliską 100%. Nie rozwiążą też problemu migracji ryb na stopniu Włocławek. A tak wyglądałaby sieć rzeczna, dostępna dla ryb wędrownych po rozbiórce zapory we Włocławku. Jedna zapora i od razu 10 razy więcej rzek niż obecnie, w tym bardzo ważne tarliska w zlewni Górnego Sanu. A możliwości otwarcia kolejnych dorzeczy bardzo duże. Przykładowo rozbiórka jazu na Tanwi w Ulanowie to kolejne 500 km rzek i świetnych tarlisk, a jaz ten ma 1,5 metra wysokości i służy tylko celom rekreacyjnym. Budowa zapory w Siarzewie ma w założeniu wydłużyć żywotność zapory we Włocławku. Według mnie to krok w dokładnie przeciwnym kierunku niż pożądany. Ale zaraz spytacie, jak można rozebrać zaporę we Włocławku, skoro w zgromadzonych tam osadach jest cała tablica Mendelejewa? W górnej części zbiornika w osadach faktycznie została wykryta wysoka zawartość rtęci, aż 40 razy wyższa od tła geochemicznego. Zawartość kadmu wskazuje na bardziej niż silne zanieczyszczenie osadów. Zawartość cynku, ołowiu i arsenu na osad średnio zanieczyszczony. Pozostałych metali ciężkich na mniejszy od średniego zanieczyszczenia. Nie udało mi się jednak dotrzeć do badań lub raportów wskazujących na tykającą bombę ekologiczną lub zagrożenie dla życia w Dolnej Wiśle w przypadku erozji tych osadów. Należy jednak pamiętać, że sedymentacja w zbiorniku włocławskim to 0,4 do 1,7 miliona m3 rocznie, co stanowi od 14 do 34% całości transportu romowiska wleczonego w Wiśle. Większość osadów i zanieczyszczeń jest już dawno w Bałtyku.
choć brakujący poniżej zapory materiał powoduje silną erozję wgłębną. Kwestia ostatnia. Bezpieczeństwo. Celem budowy zapory w Siarzewie ma być podparcie hydrauliczne zapory we Włocławku. Tymczasem według Najwyższej Izby Kontroli po remoncie w 2015 roku nie ma zagrożenia dla zapory we Włocławku. Nie ma się jednak co łudzić. Za kilkanaście lub kilkadziesiąt lat zabezpieczenie zapory będzie koniecznością. Problem osadów też trzeba będzie rozwiązać. Choć im dłużej zwlekamy, tym tych osadów nagromadzi się więcej. Rozbiórka zapory, rozpatrywana od 20 lat, jest według mnie koniecznością ze względu na życie w rzece, na dziedzictwo przyrodnicze Polski, które ciężko wycenić w złotówkach. Skoro jednak o pieniądzach już mowa, zapora w Siarzewie ma kosztować 4,5 miliarda złotych. W tym tygodniu został ogłoszony dialog konkurencyjny na opracowanie dokumentacji stopnia w Siarzewie. Podobnie jak stopień Włocławek, stopień Siarzewo nie rozwiąże żadnych problemów hydrologicznych Polski. Według dość wybrakowanych danych bazy danych obiektów topograficznych mamy w Polsce 330 tysięcy kilometrów rowów melioracyjnych. Przyjmijmy, że na 150 tysiącach kilometrów tych rowów można zbudować zastawki. Pozostałe 180 tysięcy kilometrów pozostałoby bez urządzeń piętrzących, czyli tak jak są. Koszt zastawki przyjmijmy na 1000 zł. To 4,5 miliona zastawek, czyli zastawka co 15 metrów na 150 tysiącach kilometrów rowów. 150 tysięcy kilometrów to też długość rzek w Polsce. Retencja wyniosłaby 300 do 600 milionów metrów sześciennych w zależności od wysokości zastawek czy wielkości rowów i przyjętych do tego szybkiego obliczenia założeń. To kilkukrotnie więcej niż 150 milionów metrów sześciennych Siarzewa. Ale nie wielkość jest najważniejsza, a czas. Zatrzymanie wody na całym obszarze kraju z dostawkami zredukowałoby wysokość wezbrań na rzekach i podniosłoby poziom wody podczas niżówek, głównie dlatego, że odpływ wody zostałby znacząco spowolniony i opóźniony. Z kolei w kwestii energetyki 80 MW, które mają być zainstalowane w Siarzewie, to kwestia 40 wiatraków na lądzie lub 8 na morzu. Też ingerencja w przyrodę, ale nie aż w 70 tysięcy kilometrów rzek. Powiecie, poniekąd słusznie, że tu za jedyne 4,5 miliarda mamy i retencję, i energię, i jeszcze żeglugę z wioski Siarzewo do Płocka. Nie da się ukryć. Tylko wracamy do punktu wyjścia wpływu na środowisko przyrodnicze. Brak nadziei na powrót ryb wędrownych, kolejne zupełnie zmienione siedliska ptaków w korycie i dolinie rzeki. To smutna, betonowa przyszłość. Antropocen w pigułce. Ja się na taką przyszłość nie zgadzam. Domagam się racjonalnej gospodarki wodnej, a nie wielkich budów, kontynuujących wizję sprzed 100 lat i dzieło towarzysza Gomułki. Postscriptum. Realny koszt budowy zapór na świecie jest średnio o 73% wyższy od planowanego. W Polsce nie będzie to chyba zaskoczeniem, skoro wykonanie bezsensownego przekopu Mierzei Wiślanej okazało się już ponad dwukrotnie droższe niż zakładano na początku. Zostawiam Was z tymi przemyśleniami i widokiem wolnej Wisły w Siarzewie. Do zobaczenia na protestach.